aku dikamihi, aku sing lapahan bejalan dikamihi pulang. Kadada Islam malajari nang kaya itu. Pian bila bakamih tu dilajari jongkok badangkak bakamih, supaya banyu kamih tu nyaman kaluar. Habis itu tuntung bakamih dibarasihi bujur-bujur, istibro. Nah, jaka anu tu diurut talu kali. Nah. Diurut talu kali supaya banyu kamih tu tiis. Nya ada ja nang bakamih tu manjantik ke kapalanya, ada jua. Baya tuntung bakamih cor ja. Tik tik ja, manjantik kapalanya. Kapalanya dijantik. Itu tiis lah banyu kamih? Kada. Tatap ai ada sisa kamih tu masih. Siapa nang malajari bajantik tu, siapa? Ha, jangan, jangan kaya itu lah. Kita ni urang Islam, sudah ada aturan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabi'il ulumi wal hikam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para tuan-tuan guru, alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin, hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan dengan berkat Rasulullah, hari ini kita ikut sama-sama berbahagia merayakan bulan lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana orang yang berbahagia dengan kelahiran Nabi, insya Allah termasuk urang nang bahagia dunia akhirat. Kenapa? Sebab karena kalau kita lihat di dalam sejarah, saat Abu Lahab mendengar berita lahirnya Nabi kita Muhammad, Abu Lahab langsung sidin mamadahi budaknya yang bernama Suwaibah. "Suwaibah, itu nah anak kamanakanku lahir. Ikam ka sana, susuiakan. Ikam kumerdekakan lantaran aku himung lahir anak kamanakanku nang bangaran Muhammad." Ternyata setelah Nabi Muhammad ganal, Nabi Muhammad badakwah, siapa nang jadi musuh paling utama? Mamarina sidin sorang, yaitu Abu Lahab. Sampai Allah mengecam, melaknat, mengutuk lawan Abu Lahab dan bini sidin dalam Quran. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, sampai habis. Sebejat-bejatnya orang nang manggawi maksiat itu biasanya disambat Tuhan dalam Quran secara umum haja. Orang bezina, orang mabuk, orang main judi, paling itu disebut secara umum. Kalau Abu Lahab kada, malipung ngaran Abu Lahab disambat, tabbat yada Abi Lahab. Nampak ngarannya Abi Lahab dalam Al-Quran, dilaknat oleh Allah. Walaupun Abu Lahab ini orang yang terlaknat, orang yang dilaknat oleh Allah, nampak namanya dilaknat di dalam Quran. Tapi ternyata apa? Abu Lahab bila malam Senin, hari Senin, yukhaffafu anhul azab, diringankan azab sidin. Bahasanya istirahat bila malam Senin tuh. Sambil minum susu. Jadi kaluar di jari Abu Lahab itu banyu susu bila malam Senin, hari Senin. Bahasanya tuh merdeka sidin bila hari Senin lawan hari Senin. Kahandak Abu Lahab tuh Senin, nah batatarusan. Kahandak sidin, kan sidin kada kana adab pang. Bila Salasa pukul irang pulang. Ini nah hari ini nah Salasa, mulai malam tadi pukuli urang. Malam ini pukuli urang pulang, kena sampuk malam Sanayan, kurihing pulang Abu Lahab. Kahandak sidin Sanayan nih batatarusan. Abu Lahab nah untung, kita nah sakit. Kita kada kawa ka pasar. Pasar harinya hari Kamis di Kalua. Mun Abu Lahab hari Senin tarus kahandaknya. Dari kisah ini kita bisa maambil pelajaran bahwa urang nang kafir sekalipun karena gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad diringankan di dalam kuburnya siksaannya. Apakan lagi kita-kita nang sudah Islam, jadi umat Nabi, himung datangnya bulan Maulid, lalu kita rela mengorbankan harta kita gasan bemaulitan. Demi apa? Menampakkan bahagia kita terhadap lahirnya Nabi Muhammad. Nang nyata padilat nang kita dapat jauh lebih ganal daripada nang didapat oleh Abu Lahab. Nah, makanya kita baharap banar nih, barakat kita maadakan acara maulid, mudahan kita bahagia dunia sampai akhirat. Nah, tampakakan kegembiraan tuh bila bulan maulid. Jangan sadih-sadih. Bulan maulid tuh bawa himung haja. Banyak keberkahan nang kita dapat, pahala dapat, parut kanyang. Ya lah, orang babagi nasi, babagi macam-macam, barakah bulan maulid pian. Mun kami bahari ha di pondok, panci itu bagantung. Sabulanan panci bagantung. Subuh saruan, siang saruan, malam saruan, saruan tarus. Parut kancang kami bahari, kanyang, kada tapi bamasak lagi, barakah bulan maulid. Luar biasa. Jadi bergembira kita, bergembira datangnya bulan maulid. Ulama-ulama kita dahulu menampakkan kegembiraan ini, rela menyumbalih macam-macam. Ada nang menyumbalih kambing sampai ribuan ikung kambingnya. Itu kalau dulu zamannya Habib Umar bin Hud Al-Attas di Condet, Jakarta. Itu bila maulid ini nyumbalih kambing ribuan pian. Beras nang dimasak gasan nasi kebuli menjamu orang maulid, itu nang dimasak sampai belasan ton berasnya. Nah, diulah nasi kebuli. Bila acara maulid dibagi berapa nampan, nampan tuh bahasa kita talam. Batalam-talam beturang kambing makanannya. Kanapa orang rela kaya itu? Demi menampakkan kegembiraan mereka atas lahirnya Nabi Muhammad. Nah, kita barang ai umpat saikit-saikit mun kada kawa banyak. Cuma saran ulun, bila umpat manyumbang maulid tu, jangan kurang pada 1 dirham. Mun kawa, mun ada duitnya lah, jangan kurang pada 1 dirham. Sebab dalil-dalil yang kita temui, ada yang perkataan Abu Bakar dan perkataan Sayyidina Utsman itu paling kurang 1 dirham. Seperti perkataan Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Siapa nang manyumbang 1 dirham untuk peringatan maulid, maka inya jadi kawanku kaina dalam surga. Jar Sayyidina Utsman, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida ghazwata Badrin wa Hunain." Siapa nang manyumbang 1 dirham untuk acara maulid, seakan-akan inya umpat perang Badar, umpat perang Hunain. Kaitu pahalanya. Nah, nang disambat di situ 1 dirham. Pertanyaannya, 1 dirham tu berapa? 1 dirham tu berapa? Nah, ternyata 1 dirham itu 2,975 gram perak. Kada sawat 3 gram. Ganapakan haja 3 gram perak. 1 gram perak harganya 25.000. Berarti 3 gram perak 75.000. Mun ada urang acara maulid, penggalangan dana gasan acara maulid, umpat kita manyumbang, jangan kurang pada 75. Mun kawa. Mun kada kawa, saapa kawa. Jangan kada umpat lalalu. Aku guru ai ja kada kawa 75, baik kada umpat sakakali. Rugi. Saurang kawa 5.000, ayuha, ada haja bacaannya. Ada haja tu bacaannya. Nah, mun kawa jumlahnya 1 dirham tadi, mun kawa 75.000. Jadi dirham itu, Pak ai, timbangannya perak. Dirham itu duit yang ditempa daripada perak. Itu ngarannya dirham. Cuma wahini dada lagi. Ada nang taka atas pada dirham, ngarannya dinar. Kalau dinar itu ditempa daripada amas. Ada dalam hadis Nabi tu, "Man tarakal jumu'ata," jar Nabi. "Man tarakal jumu'ata min ghairi udhrin falyatasaddaq bidinarin au binisfi dinar," au kama qal. Siapa, jar Nabi, nang meninggalkan sumbahyang Jumat tanpa uzur, kadada uzur urang ni, garing kada, apa kada, timbul kada bajumat. Napa jarnya bini kada ka masigit? Kuler aku. Napa jarnya bini kada ka masigit? Awak lapah. Ini awak lapah tu lain ujur ngintu, lapah diulah-ulah. Lain ujur. Tahu pada ari Jumahat, bahimat baangkut kayu. Akhirnya jam 11 kalapahan, lalu kada ka masigit. Ujur lah ngintu. Lain, tu diulah-ulah. Hudah ari Kamis dah handak maangkut kayu, Jumahat handak maangkut. Apalagi dalam hati sudah tagaritik, mau awak lapah kena nyaman kada ka masigit. Yah, tahuan Tuhan pada handak kada ka masigit. Orang ni kadada uzur tapi meninggalkan Jumat. Maka jar Nabi, "Falyatasaddaq bidinar," handaklah basodakoh 1 dinar. Berapa 1 dinar tu? 1 dinar sama dengan kurang labih 4 gram amas. Ibu-ibu, amas berapa harganya wahini? Hari ini amas harga berapa? 2 hari yang lalu amas harganya 93, 930. Tahu am hari ini, ulun kadada mancek. Kadada mancek, kada badagang amas pang, jadi kuler mancek harga amas. Lain kaya guru kita, guru ulun tu ada nang bajualan amas. Jadi sidin mamantau harga amas tu di kabar pasar TV One. Jadi sidin tu di kabar pasar tu kan biasanya ada anu apa, berita pasar. Nah, berita pasar, oh, dolar sekian hari ini, anu daya, anu apa, tukar, anu nilai tukarnya nih. Nah, itu nya kan bisa turun naik, kena amas turun naik jua harganya, oh, pangaruh tuh. Guru tu wahini bisi amas 32 kilo. Bu ai, 32 bisi amas, 32 kilo. Suah lah pian malihat amas 32 kilo? Mun iwak 32 kilo biasa. Ai ni amas 32 kilo. Han, kada gagampangan. Jar kami, harga berapa pian manukar tadi, Guru? Harga 800, jar sidin. Kena bila aku dangar amas pina sajujuta labih, kulabuh barataan. Oh, banyak hujungannya pian, 32 kilo. Kali ha situ pian, mun nukar 800, anggap harga sajuta, 200 bahujung sagram, kali 32 kilo, berapa hujungnya? Sakilo tu berapa gram? Sakilo tu 1.000 gram. Nah, 200.000 sagram kali 1.000 berapa duitnya? Ha? 200.000 kali 1.000. 20. 20 juta kali 32 kilo. Ayo, berapa kehujungannya? Hen, banyaknya lih sidin bisi amas. Wajar ai, mobil sidin Alphard, Vellfire. Harat-harat mobil sidin. Amasnya banyak jua. Hen, dinta. Rajaki urang guru ai, jar bibinian. Saurang sajanggut hundang dah diisi amas. Iya, kada kawa ai. Jadi 1 dinar itu kurang lebih 4 gram amas. Kalau amas harganya sajuta, berarti basodakoh 4 juta. Han, ini jakanya pembakal di kampung menerapkan sistem ini nah. Siapa lalakian muslim nang katahuan kada bajumat tanpa udur, harus melaksanakan hadis Nabi, "Falyatasaddaq bidinar." Basodakoh 1 dinar, 4 juta saikong, sawat batujuh nang kada ka masigit, 21 juta. Sabulan berapa? Nah, lumayan. Berarti guru dengan sedekah itu dosanya hilang lah? Kada. Cuma maksudnya mangurangi. Mangurangi. Jaka misalnya dosanya urang kada bajumahat nih 100, barakat inya basodakoh 4 juta tadi, saparuh hilangakan urang dosanya. Nah, lumayan eh. Nah, dinta. Cuman satahu ulun asa kada suah pang ada nang maamalkan ngini. Mun kada bajumahat, ranai tu pang. Dada ai, nah handak bayar tu dada ai, ranai, buhan gigilaan ja buhannya aku bayar. Pasti dah kaya kaitu. Padahal itu anjuran Rasulullah lo nang kaya kaitu. Nah, sudah. Jadi mun kawa bila ada orang acara maulid, nyumbangnya jangan kurang daripada 1 dirham, 75 ribu. Nah, dinta. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di kota Makkah. Kota Makkah ini kota yang sangat mulia. Kota suci kita. Kota Makkah kemuliaannya bertambah-tambah mulia karena Rasulullah dilahirkan ada di situ. Nya rumusnya kaini. Setiap sesuatu yang berkaitan dengan Rasulullah pasti mulia. Sesuatu nang berkaitan dengan Nabi pasti mulia. Bukan Nabi mulia karena sesuatu. Tapi sesuatu mulia karena Nabi, bukan Nabi mulia karena sesuatu. Paham kah? Contoh, kalau pang Nabi kita tuh mulia lantaran lahir di Makkah, kada. Nabi itu sudah mulia. Cuman kebetulan Tuhan maandak di Makkah. Maka Makkah menjadi bertambah-tambah mulia karena adanya Rasulullah lahir di situ. Paham kah? Kenapa Madinah jadi mulia? Karena Madinah ini menjadi tujuan tempat pindah Nabi dan menjadi tempat jasad Nabi dimakamkan di dalamnya. Sehingga Madinah dinobatkan jadi tanah suci nomor 2 setelah Makkah. Kanapa Palestina jadi tanah suci jua? Karena Nabi pernah bajajak di sana. Waktu Isra Mi'raj Nabi bajajak di situ. Kanapa para habaib maka mulia? Karena darah daging Nabi mengalir pada batang tubuh mereka. Kenapa kita jadi mulia? Karena kita disambat umat Nabi Muhammad. Sehingga kita ni mulianya kita nebeng dengan Nabi Muhammad. Umpat nebeng aja kita ni. Nang asli memiliki kemuliaan itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir Nabi di Makkah. Sebelum terbit fajar pada hari Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Nabi itu lahir bulan April, tanggal 22. Jadi jar cendekiawan kita, siapa nang lahir di bulan April, insya Allah baisi sifat nang kaya Nabi, khususnya baisi sifat lamah lambut lawan panyayangan. Nah, itu orang lahir bulan April ta. Jadi bersyukur pian nang mana lahir bulan April. Lah, syukur, syukur. Ulun alhamdulillah 23 April lahir. Alhamdulillah sama wan Nabi. Nah, anu bulannya nang sama, ya kalakuan jauh pang. Kalakuan jauh wan Nabi. Tapi mun lamah lambut dan panyayangan, ulun ni alhamdulillah dasar panyayangan pang. Ulun sayangi tarus tu pang, siapa haja ulun sayangi. Nang tuha kah, nang anum kah, nang miskin kah, nang sugih kah. Barataan ulun sayangi, apalagi balu makinnya ai. Sayangi banar pian. Nah, di dalam kelahiran Nabi itu angka yang dipilihkan oleh Allah adalah angka 12. Allah kada mamilih angka-angka lain. Walaupun ada riwayat pernah ditemukan Nabi dilahirkan tanggal 8 Rabiul Awal. Ada riwayat seperti itu. Tapi kata ulama kita, wal mu'tamad wal amalu bih, nang paling kuat dan diamalkan di mana-mana, 12 min Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Jadi angka 12 ini nang dipilih oleh Allah. Kekasih Allah dilahirkan tanggal 12. Ujar guru kita, angka 12 itu bukan angka sembarangan. Angka 12 itu adalah angka yang bisa menjadi penyebab kita salamat dunia akhirat. Kada gegempangan angka 12 tu. Kalau kita handak mencek tu, angka 12 tu kada gegempangan. Cobalah kita pacahakan angka 12 tu apa maksudnya. Angka 12 kelahiran Nabi tersebut adalah merupakan jumlah daripada semua poin yang wajib disampaikan oleh Nabi kepada umatnya. 12 macam. 12 macam itu terdiri daripada lima rukun Islam, enam rukun iman, satu rukun ihsan. Lima tambah enam tambah satu sama dengan 12. Rukun Islam berapa? Lima kada? Mulai bahari sampai wahini rasanya tatap lima. Asa kadada pang baubah. Satu rukun Islam, syahadat. Ini diajarkan oleh Nabi. Nabi itu tugas sidin 13 tahun di Makkah maajarkan syahadat haja. Menyuruh orang menyambah Allah, menyuruh orang meyakini bahwa sidin sebagai Rasulullah. Itu syahadat. Ibarat dalam bangunan, syahadat itu pondasi. Syahadat itu pondasi. Nah, nang pondasi di bawah itu syahadat. Kada sah balum urang tu sumbahyang munnya balum basyahadat. Kada sah balum urang tu baudu munnya balum basyahadat lagi. Kada sah balum urang itu puasa munnya balum basyahadat. Jadi syahadat ini nang pertama. Setelah syahadat, ada sembahyang lima waktu. Sembahyang lima waktu, kalau diumpamakan dalam bangunan, itu laksana tihang. Tidak mungkin bangunan berdiri lamun kadada tihang. Nah, maka tihang-tihangnya bangunan ini adalah sembahyang. Yang ketiga, zakat. Zakat itu anu hatap. Imbah inya batawing, imbah inya batihang, hanyar bahatap. Imbah itu nang kaampat puasa Ramadan, nang kaya dinding. Puasa Ramadan tu dinding, manawingi dah. Bangunan ni sudah ada pondasi, sudah ada tihang, sudah ada hatap, ada dinding. Sempurna kada sudah? Sudah, nang wajibnya sempurna. Nomor lima, haji dan umroh mun kawa, mun mampu. Mun kada mampu kada disuruh. Disuruh lah pian bahaji mun duitnya dada? Kadada, kada badusa pian kada bahaji, duitnya dada. Ni handak naik haji, rumah dijual, kabun dijual, bulik haji naik ka mana? Timbul masang sakiping di gardu. Kaya apa? Nah, itu kada mampu, urang kada mampu kada wajib. Ada badusa lah inya kada ka Makkah? Kada badusa, inya kada mampu yo. Maka haji dan umroh itu diumpamakan seperti pagar rumah. Wajib lah rumah bapagar? Kada jua, nang wajibnya tu ada pondasi, ada tihang, ada hatap, ada tawing. Tawing tu mencakup kaca, lawang, lulungkang. Nah, itu masuk tawing ngarannya. Itu nah wajibnya, bapagar kada bapagar tu kada penting. Bilanya baduit pagari urang, kada baduit kada papa ai kada bapagar. Nah, kaya itu tah, ibarat rumah tu kaya itu rukun Islam. Nah, berarti rumah tu sudah jadi. Ada syahadat, ada sembahyang, ada zakat, ada puasa. Maka rumah tadi jadi dah, sebuah bangunan tu sudah jadi. Tapi di dalamnya masih kosong. Dalamnya masih kosong. Nah, maka untuk maisii di dalamnya kaya apa? Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Qur'an. Tarangilah, hiasilah rumah kalian dengan sembahyang sunat dan membaca Al-Quran. Lalu kita sembahyang duha di rumah, sembahyang tahajud di rumah, baca Quran di rumah, baca maulid di rumah. Itu maapa? Maisii rumah. Ibaratnya ditukarakan lamari, ditukarakan caramin, ditukarakan akuarium, ditukarakan kipas, ditukarakan lampunya. Nah, itu maisii rumah ngarannya. Nah, ini rukun Islam, jumlahnya ada lima. Ini nang diajarkan oleh Nabi. Kalau kita simpulkan, rukun Islam itu disebut ilmul Islam. Ilmul Islam sama dengan ilmul fiqhi, ilmu fikih. Maka ajaran Nabi Muhammad nang pertama maajarkan lima macam poin untuk ibadah kepada Allah agar benar. Ajaran tersebut dinamakan ilmu fikih. Maka kita sebagai orang Islam wajib, fardu ain hukumnya, mangaji ilmu fikih. Kaya apa pian babasuh bakamih, babasuh bahira nang bujur, kaya apa? Belajar ta? Ini ada lalakian rajin nang bakamih pambarangan. Inya nang rancak kada babasuh ni lakian. Mun binian jarang. Binian tu biasanya kada mau bakamih sambarangan. Mun ada aja bibinian sambarangan bakamih, talalu haja pang. Nang rancak sambarangan bakamih lalakian. Asa kebelet sudah, kada pintar mencari WC. Hakun turun pada lawang mobil, ban mobil dikamihi. Itu pian mobil tu jakanya bamuntung bamamai. Mual bangat bos ni jar, aku dikamihi, aku sing lapahan bajalan dikamihi pulang. Kadada Islam malajari nang kaitu. Pian bila bakamih tu dilajari jongkok badangkak bakamih. Supaya banyu kamih tu nyaman kaluar. Habis itu, tuntung bakamih, dibarasihi bujur-bujur. Istibro. Nah, jaka anu tu diurut talu kali. Nah. Diurut talu kali. Supaya banyu kamih tu tiis. Nya ada ja nang bakamih tu manjantik ke kapalanya, ada jua. Baya tuntung bakamih cor ja. Tik tik ja, manjantik kapalanya. Kapalanya dijantik. Itu tiis lah banyu kamih? Kada. Tatap ai ada sisa kamih tu masih. Siapa nang malajari bajantik tu siapa? Ha, jangan, jangan kaya itu lah. Kita ni orang Islam, sudah ada aturan. Bakamih nang benar dan cara yang sehat tu sudah ada aturannya. Bahera pulang. Bujur-bujur babasuh. Hilangkan bandanya, hilangkan warnanya, hilangkan baunya. Kaya itu orang basuh bahera. Ni babasuh bahera satumat banar. Babaya tuntung bahera kacipik-kacipik naik. Mai ja kawan lakasnya babasuh, balalawas, ujar. Amun babasuh bahera itu kada barasih, burit tu masih batahi. Dipastikan burit tu batahi. Kanapa? Burit kita ni ada karucutnya. Di luang burit tu bakarucut kada? Ada karucutnya. Suah lah pian maitungi berapa karucutnya ta? Ada nang madahkan karucutnya tu jar 360. Ujar. 60 kah 360 kah jar? Sesuai bilangan jumlah tahun. Itu pian di karucutnya itu nah. Makanya bila bahera tu kan masukakan ini nih, jariji tangah nih nah. Nah, Jariji tangah ini. Ini nang dimasukakan ka dalam sikit ja pang, saikit masukakan. Kadada hampai nang linjam ka sini, kada. Sadikit ja nah, sadikit. Dimasukakan sadikit nih, nah. Lalu ini nah mambarasihi higa mahiga tu nah. Di higa mahiga kaitu. Jadi burit tu kada batahi. Amun pian babasuh nang kaini wara, itu masih burit batahi, burit batahi, burit batahian. Masih burit batahi lagi jar India. Han. Itu basuh bakamih, basuh bakamih bujur-bujur, basuh bahera bujur-bujur. Di mana balajar ngintu? Ilmu fikih. Fikih malajari ngintu. Baudu balajar, mandi wajib balajar, jangan kada tahu. Sembahyang balajar, puasa Ramadan balajar, bazakat balajar, manasik haji umroh balajar bila handak tulak. Hai itu urang, jangan bungul masalah agama. Majelis banyak haja, tuan guru banyak babacaan, didangari tuan guru babacaan. Ada nang mambahaskan masalah fikih, ada nang mambahaskan masalah nang lain-lain. Dikaji barataan, tujuannya gasan kita jua salamat dunia akhirat. Han, intu. Baudu tu lah dikaji ilmunya ni, ada nang baudu kacipik-kacipik haja. Banyu kada sampai ka siku. Ada babasuh batis nang baculup wara, batis hibak lawan daki. Baculup wara, banyu kada sampai. Jadinya, nah, makanya hati-hati kita balajar bujur-bujur. Ada jua nang pina bungul, maulah hukum surangan, baudu lima kali bulik. Tuntung basuh batis, babulik pulang basuh muha. Sampai batis baamin, babulik pulang basuh muha. Sampai lima kali, napa jar kawan maka lima kali? Anu jar, bila takantut sakali, ada ampat lagi cadangan. Kan itu bungul ngarannya, kada pintar. Ngarannya baudu tu, pian biar 10 kali pian babulik, buliki wudu, takantut sakali, rakai barataan. Kadada nang ampat lagi cadangan, lain kaya wadai, dimakan satu sisa ampat, lain. Dikiranya kaitu loko. Han. Makanya bila kita baudu, bakantut sakali batal, tapi bila bakantut dua kali kada batal. Ya lah. Baudu tu bila bakantut sakali batal, bila bakantut dua kali kada batal. Nang mana lagi nang dibatalkan? Sudah batal. Nang mana nang kada paham, lalu ja pulang mamaknai. Jadi bila handak bakantut, ulah dua suaranya. Bila put, itu batal. Bila put, put, kada batal. Itu kada pintar ngarannya. Mangaji, mangaji, balajar, balajar, balajar. Jangan kada balajar. Ini ajaran nang dibawa oleh Nabi. Kemudian anam rukun iman. Percaya kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, hari kiamat, takdir baik, takdir jahat nang datang dari Allah. Anam itu rukun iman. Itu diajarkan Nabi lawan kita. Nabi mengenalkan Allah, Nabi mengenalkan malaikat, Nabi mengenalkan kitab-kitab, Nabi mengenalkan para rasul, Nabi mengenalkan hari kiamat, Nabi mengenalkan takdir baik, takdir buruk datang dari Allah. Ilmu nang ngintu ngarannya ilmul iman. Bahasa pelajarannya ilmu tauhid. Nang membahas tentang Allah, malaikat, kitab, sampai takdir tadi, itu ngarannya ilmu tauhid. Wajib jua pian balajar ngintu. Jangan kada tahu di Tuhan, jangan kada tahu di malaikat. Jar urang malaikat pencabut nyawa siapa ngarannya? Kada tahu aku jar. Maka wajib tahu ngintu, ngarannya Izrail. Wajib tahu Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Tu nang 10 tu wajib tahu. Ni disuruh mahapal malaikat 10, datang ka si Meel dibuat, asal ada L-nya haja jar, habis tabuatan. Nah, Ismail tabuat jua, padahal Ismail kada wajib dihapal dalam nama malaikat, walaupun ada nama malaikat Ismail. Tapi Ismail kada masuk dalam nang 10 nang wajib dihapal. Nah, lain mun nabi, nama-nama nabi ada Ismail, wajib dihapal. Nah, dinto kisahnya. Jadi belajar tak? Belajar tauhid. Takdir baik, takdir buruk dipahami bujur-bujur. Mun malihat urang lain sugih, awak kada sugih, baranai, rajaki urang lain rajakiku. Kaitu urang. Jangan gegerunum, or inya aja yang nang sugih di kampung, kada sawat urang lagi. Dasar rajaki sidin kayapa? Kada kawa pang kita mangangarasi. Dasar Allah sudah maaturakan rajakinya. Jakanya aku guru ai jar nang kaya Haji Ciut tu jar. Aku nang kaya Haji Ciut tu nang pasnya. Ujar kahandakmu. Aku ja Tuhan kada handak kau kaitu. Aku ja Tuhan nyugihakan Haji Ciut haja, ikam ka bawah pada Haji Ciut kasugihan. Nah, sudah ai, tarima, intu urang. Bila Tuhan mambarii kasugihan, ditarima, jangan disombongakan. Ni mantang-mantang sugih, ma ai bejajak kada di tanah lagi. Besandal pang. Jadi bejajak kada di tanah lagi nya. Marasa sugih sudah. Dicaramini muha, sugih mana saurang wan Haji Ciut. Intuh, mun masih sugih Haji Ciut jangan sombong. Tasugih sidin masih. Sidin Haji Ciut, sorang Haji Liut. Nah, dintu. Tauhid belajar. Lalu poin yang satunya, tadi kan lima tambah enam, 11. Satu lagi mana? Yaitu rukun ihsan ngarannya. Rukun ihsan tu satu ja. An ta'budallaha ka'annaka tarah, wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau menyembah Allah seakan-akan melihat Allah. Tapi mun ikam kada jua melihat Allah, pasang dalam hati yakin-yakin Allah melihat ikam. Lalu disimpulkan bahasanya ilmu ihsan ini adalah ilmu tasawuf. Apa itu arti tasawuf? Ujar ulama kita, innat tasawufa kullahu lahuwal adab. Namanya tasawuf itu isinya adalah adab. Apa arti adab? Aturan. Urang nang batasawuf itu adalah urang nang baadab. Urang nang baadab, urang nang tahu aturan. Itu urang baadab. Bagaimana caranya kita menyembah Allah? Dengan cara beradab. Tidak hanya sekedar sah, tapi kita mengedepankan adab. Dalam hukum fikih, lalakian sembahyang baju singlet sah apa kada? Sah apa kada? Baju singlet kelihatan katiak, lalakian. Sah apa kada? Sah. Tapi dalam ilmu tasawuf, ini orang baadab apa kada? Kada baadab. Purun lah pian mahadapi pambakal katiak manjarangau? Itu pambakal haja tak. Mahadapi Allah Ta'ala purun banar lah. Allahu Akbar. Manjarangau bulu katiak. Ini ngarannya orang mun sumbahyang sekadar sah, berarti inya tidak mementingkan adab. Berarti orang tu kada batasawuf. Sedangkan orang tasawuf itu mereka yang mengedepankan adab dalam hal apapun. Dalam hal apapun inya mengedepankan adab. Bagaimana caranya inya bergaul di kampung, bagaimana caranya inya beradab dengan orang tua, dengan guru, dengan kakawanan, dengan istrinya, dengan lakinya, dengan anaknya, dengan saudara-saudaranya. Itu semuaan ada aturan. Semuaan nang maatur itu adalah ilmu tasawuf. Ketiga-tiga ilmu ini wajib pian mangajinya. Fikih, tauhid, tasawuf. Bila pian kada sawat mangaji nang tiga, berarti pian masih punya tanggungan. Masih berdosa berarti. Berarti pian wajib mangaji. Nah, makanya bagus bila majelis tu nah, di masjid nih misalnya majelis berapa kali? Oh, ada tiga, pas saja sudah. Guru nang satu membacaakan fikih, guru nang saikung membacakan tauhid, guru nang saikung membacakan tasawuf. Tunai ilmu fardu ainnya berataan. Jadi sisanya pian kena mangaji-ngaji nang padilat-padilat lagi. Mangaji-mangaji keutamaan-keutamaan. Kenapa? Nah, wajibnya sudah. Nah, dintu orang. Kita kaji nang kaitu bagagamatan dah. Bagamatan mangaji. Ya, cuma wahini nyaman aja sudah mangaji lah, YouTube banyak aja sudah. Asa nang kada guru kurang langkap manjalasakan di majelis, cari pulang tatambahannya di YouTube nang lain, bisa ada pulang tuan guru nang lain manjalasakan hukum ini, hukum itu. Nah, itu tuh penting, penting banar dalam kehidupan ini. Nah, jadi angka 12 yang menjadi angka kelahiran Nabi Muhammad, itu isyaratnya bahwa 12 poin ajaran Nabi Muhammad yang wajib disampaikan beliau kepada umat terhimpun pada tiga, Islam, iman, ihsan. Kalau ilmunya fikih, tauhid, tasawuf. Itu makanya tanggal Nabi dipilihkan Tuhan tanggal 12. Nah, gin situ gin nang disampaiakan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Insya Allah kita bertemu lagi pada pengajian bulan nang akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana garing lakas ampih, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baisi anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Ulun izin pamit langsung bulik karena habis ini masih ada acara di Kapuas. Minta rela ulun habis asar nih, ulun langsung ada acara. Jadi pamit lawan panitia, kada umpat makan, ulun langsung masuk mobil, langsung bulik. Minta ridho, minta halal, insya Allah kita jumpa lagi pada kesempatan bulan nang akan datang dalam pengajian kitab rutinan kita, insya Allah. Hadza minni wal afu minkum, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirah bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam sahibil wasilah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.